Уӕ хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы комкоммӕ эфиры информацион рауагъд «Абон». Студийы Чысиаты Алинӕ. Цыбыртӕй нӕ эфиры. Рацыд афӕдз, Гаглойты Алан нӕ бӕстӕйы сӕргъ куы слӕууыд, уӕдӕй. Цы бантыст саразын ӕмӕ республикӕйы раз дарддӕр цы ахсджиаг хӕстӕ лӕууы? Фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Рауагъдонтӕн арфӕ кӕнынмӕ фарастӕм астӕуккаг скъолайы цытджын линейкӕмӕ фӕуазӕг нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Ӕрывналын хъӕуы историон цыртдзӕвӕнты арӕзтад ӕмӕ реставраци кӕнынмӕ. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Иры хъӕуы архитектурон цыртдзӕвӕн. Тренировкӕ кӕнынӕн ӕппӕт уавӕртӕ аразын. Президент хӕстон аивӕдты клубӕн балӕвар кодта тренировкӕ кӕнӕн фӕлмӕн гауыз. 29 майы нӕ республикӕйы хӕдбардзинады акт райсыны бон нӕ бӕстӕйы президент Гаглойты Алан сараздзӕн ныстуан республикӕйы парламент ӕмӕ адӕммӕ. Ацы ахсджиаг ӕхсӕнадон политикон цау уыдзӕн парламенты ӕмбырдгӕнӕн залы. Историон нысаниуӕгджын боны президент хатдзӕгтӕ сараздзӕн ацӕугӕ азы бакӕнгӕ куыстӕн ӕмӕ ӕрдзурдзӕн дарддӕры куысты пълӕнттыл. Афӕдз рацыд нӕ бӕстӕйы президент Гаглойты Аланы инаугурацийӕ. Ӕввахс 5 азы куыст цӕудзӕн паддзахадон бюджет фӕфылдӕр кӕнын, адӕмы царды ӕмвӕзад ӕмӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл, стӕй бӕстӕйы экономикӕ сӕндидзын кӕныныл, загъта уӕд йӕ цытджын раныхасы нӕ бӕстӕйы ног сывзӕрст сӕргълӕууӕг. Уыимӕ йӕ раныхасы банысан кодта, сӕйраг хъусдард здӕхт кӕй цӕудзӕн законы домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын ӕмӕ адӕймаджы сӕрибартӕ ӕмӕ бартӕ хъахъхъӕнынмӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты ӕххӕстбартӕ хӕсгӕнгӕйӕ, адӕймаг ӕмӕ ӕмбӕстаджы бартӕ ӕмӕ сӕрибардзинӕдтӕн аргъ кӕй кӕндзынӕн ӕмӕ сӕ хъахъхъӕндзынӕн. Фыццаджыдӕр республикӕйы хъуыд ӕхсӕнадон политикон кризисӕй рахизын кӕнын, алыхуызон политикон манипуляцитыл къух сисын ӕмӕ бӕстӕйы размӕцыды фарстытӕ аскъуыддзаг кӕнын. Уӕд Гаглойты Алан загъта, цӕттӕ кӕй у ӕппӕт политикон партитӕ ӕмӕ хицӕн адӕймӕгтимӕ ӕмгуыст кӕнынмӕ. Ӕз ӕй куыд ӕмбарын, афтӕ фӕнды, цӕмӕй адӕм иудзинад уой, мӕ ма дихтӕ кӕной. Ацы аз марты Мӕскуыйы Гаглойты Алан фембӕлд Уӕрӕсейы президент Владимир Путинимӕ. Дыууӕ бӕстӕты сӕргълӕуджытӕ ныхас кодтой ӕмгуысткӕнынады фарстатӕ ӕмӕ сӕ рауӕрӕх кӕныныл, уӕлдайдӕр ӕдасдзинад ӕмӕ социалон-экономикон къабазы. Прозвучали достаточно четкие заявления о том, что Россия и впредь будет обеспечивать безопасность Южной Осетии, что как бы тот формат отношений интеграционный, который сложился за все эти годы, он и дальше будет оставаться как бы доминирующим. И, в общем-то, российско-юго-осетинские отношения и впредь будут развиваться только в поступательном русле. И это как бы был ответ, в том числе был ответ тем как бы спекуляциям, тем различного рода инсинуациям, мнениям, которые высказывались достаточно активно, что, мол, вот Россия из-за затянувшегося хода специальной военной операции, она ослабит свои позиции на Кавказе. Президенты фыццаг азы куысты фӕстиуджытӕ экономикӕйы къабазы сты раппӕлинаг. Нӕ амалиуӕггӕнджытӕ фыццаг Кавказаг инвестицион равдысты хайад кӕй райстой, уый ног импульс радта нӕ бӕстӕйы экономикӕйы рӕзтӕн. Равдысты нӕ республикӕйы продукци цы ран равӕрд ӕрцыд, уырдӕм ӕрбацыд ӕмӕ семӕ базонгӕ Уӕрӕсейы Федерацийы премьер-министр Михаил Мишустин ӕмӕ баззад райгондӕй. Я думаю, это хорошая такая основа для увеличения, в том числе, экспорта из республики в Россию. Причем у нас объемы запас есть, только Уымӕй дарддӕр Гаглойты Алан президенты бынаты кусгӕйӕ дыууӕ хатты уыд Донбассы ӕмӕ-иу нӕ республикӕйӕ сӕрмагонд операцийы хайадисджытӕн нылласта ӕххуыс. Фӕстаг хатт уый Мелитополы уыд апрелы кӕрон. Звучат также различные предложения, которые касаются определенной правовой фиксации их статуса и более такой четкой регламентации определенных социальных льгот и каких-то более четко выраженных форм поддержки. Нӕ республикӕйы президент стыр хъусдард здахы Цӕгат Кавказы республикӕтимӕ хӕлар ахастытӕ сфидар кӕнын ӕмӕ ӕмгуысткӕнынад райтынг кӕнынмӕ. Кавказаг фыццаг инвестицион равдысты уый фембӕлд цалдӕр регионы къухдариуӕггӕнӕгимӕ ӕмӕ ныхас кодтой экономикон бастдзинӕдтӕ райтынг кӕныныл. Иу бӕстӕйы мидӕг куы фӕсай Джынис рӕстӕджы, Хъӕрӕсе-Черкесы фембӕлди ӕвзӕрдтой экономикӕйы, туристы тыххӕй, туризмы тыххӕй алцыдӕр. Зӕджыхъӕуы хицауадимӕ мӕнӕ хӕрзрӕджы Чечняйы уыдысты, фембӕлдысты. Нӕ бӕстӕйы размӕцыд ӕмӕ адӕмы царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны хъуыддаг бирӕбӕрцӕй баст у президенты архайдыл, фӕлӕ ӕнӕ ӕхсӕнад ӕмӕ ӕнӕ политикон партиты ӕххуысӕй уымӕн иунӕгӕй зын сыххӕстгӕнӕн уыдзӕн ацы ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын хӕс. Уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕрбангом кӕнӕм не хсӕнады, бамбарӕм нӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕмӕ счъилдысӕй бавналӕм сӕ сыххӕст кӕнынмӕ. Тедеты Роза, Коцты Зарина, информацион рауагъд «Абон». Ацы ӕрмӕгмӕ сӕрмагонд репортажӕй кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Абон фӕстаг дзӕнгӕрӕг айзӕлыд нӕ республикӕйы скъолаты. Ацы бон рауагъдонтӕн у уӕлдай ахсджиаг. Уыдонӕн сӕ зӕрдӕты ис дывӕр ӕнкъарӕнтӕ. Иуӕй ӕнкъард сты, скъола кӕй фӕуд кӕнынц, аннӕмӕй та райынц, сӕ царды радон этап кӕй райдыдта, ууыл. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз республикӕйы ис 500 фылдӕр рауагъдоны. Уыдонӕй горӕты сты 410 ахуырдзауы. Рауагъдонтӕн арфӕ кодтой куыд республикӕйы къухдариуӕггӕнджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, афтӕ сӕхиуӕттӕ. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Цхинвалы фарастӕм астӕуккаг скъола ӕмӕ арфӕ ӕмӕ разӕнгардгӕнӕн ныхӕстӕ загъта рауагъдонтӕн. Фарастӕм астӕуккаг скъолайы цытджын линейкӕмӕ фӕуазӕг нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Президентыл сӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕлибӕх ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Уый фӕстӕ райдыдта цытджын церемони традицимӕ гӕсгӕ Ирыстоны гимнӕй. Абоны бӕрӕгбоны сӕйраг хайадисджытӕ уыдысты скъолайы рауагъдонтӕ, чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ рӕсугъд фӕлыст уӕлӕдарӕсы хӕрзбон кодтой сӕ сабийы бонтӕн ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ дзырдтой сӕ ахуыргӕнджытӕн. Арфӕйы ныхӕстӕ рауагъдонтӕ фехъуыстой президент Гаглойты Аланӕй дӕр. Абон мӕн фӕнды зӕгъын уемӕ иумӕ стыр бузныджы ныхӕстӕ ныййарджытӕн, ахуыргӕнджытӕн, сымах хуызӕн кӕстӕр фӕлтӕр нын чи схъомыл кодта, нӕ Ирыстонӕн чи балӕвар кодта, уыдонӕн. Стыр бузныг уын иуылдӕр, куыд уе мбӕстаг дӕр, куыд уӕ хистӕр ӕфсымӕр дӕр, куыд президент афтӕ дӕр, цӕмӕй уӕм бахатут, кӕмфӕнды куы ахуыр кӕнат, уӕддӕр уӕ ныййарджыты, уӕ ахуыргӕнджыты мӕ уӕ райгуырӕн бӕстӕ мах фӕхудинаг кӕнут. Махӕн абон дӕр стут ныфс, мӕ Ирыстонӕн та стут йӕ сомбон. Дарддӕры царды хорз фӕндиӕгтӕ ӕмӕ хъарм ныхӕстӕ фарастӕм скъолайы рауагъдонтӕн загъта ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан дӕр. До сегодняшнего дня вас учили педагоги. В будущем учить вас будет жизнь. Ей же вам придется издавать экзамены. И по этому поводу я вас очень сильно хочу попросить, не растеряйте тот багаж знаний, который вы приобрели в стенах этой школы. Фӕлӕ иуыл зӕрдӕмӕ хъаргӕдӕр уыд рауагъдонтӕн арфӕйы ныхӕстӕ сӕ фыццаг ахуыргӕнӕг куы дзырдта. Уый сӕ зоны 11 азы размӕ уыдон ацы скъолайы къӕсӕрӕй куы рбахызтысты, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Мӕн тынг фӕнды акъахдзӕф кӕнджыстут ахсджиаг къӕпхӕнмӕ бахиздзыстут царды ахсджиагдӕр, равзарут уӕхи фӕндиаг бынӕттӕ ӕмӕ не скъолайы ахӕм амонд уӕд, ӕмӕ сымахӕн та ахӕм кадымӕ цыт уӕд, уыцы ахуыргӕнӕндӕтты кӕдӕм цӕут, цӕмӕй арфӕйы ныхӕстӕ иса девятая фарастӕм скъола уӕ номыл. Цытджын хай адарддӕр кафты ӕмӕ зарджытӕй. Рауагъдонтӕ традицимӕ гӕсгӕ сыххӕст кодтой хонгӕ кафт. Рауагъдонтӕ сӕ хорз ахуыр ӕмӕ цӕвиттойнаг уагахасты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй. Сӕхи рады уыдон та дидинджытӕ балӕвар кодтой сӕ ахуыргӕнджытӕн. Фарастӕм астӕуккаг скъолайы къӕсӕрӕй ацы аз рахызт 16 ахуырдзауы. Уыдонмӕ разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы ирд ӕмӕ цымыдисон цард, фӕлӕ скъолайы азтӕ адӕймагы хъуыдыйы баззайынц ӕнустӕм. Базырты Стелла, Гуызӕтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Цытджын линейкӕтӕ арӕзт ӕрцыд кадетон скъолайы ӕмӕ 11-ӕм скъолайы рауагъдонтӕн дӕр. Ам дӕр скъола кастфӕуджытӕ хӕрзбон загътой сӕ уарзон скъолатӕн. Ныр сӕм дарддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы царды ног фӕндаг. Фӕстаг дзӕнгӕрӕг скъолайы алы рауагъдонӕн дӕр у стыр бӕрӕгбон. Фӕсте аззадысты 11 азы ахуыры бонтӕ, уроктӕ ӕмӕ хӕдзарон хӕслӕвӕрдтӕ хӕс кӕнын. Ныр уыдонӕй алкӕмӕ дӕр разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы ног цард, ног хӕстӕ ӕмӕ аудинӕгтӕ. Абон 11-ӕм астӕуккаг скъолайы рауагъдонтӕн арфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыд нӕ хицауады сӕрдар Джусойты Константин. Пусть сегодняшний день станет отправной точкой в вашей взрослой жизни. Хочу пожелать вам раскрыть свой потенциал. И пусть судьба благоволит каждому из вас. Конец одного пути означает начало нового, который приведет вас к успеху. Добрый вам путь. Хочу поблагодарить также Юзу Григорьевну, весь учительский состав, который делает огромную работу, большой вклад в дело нашей Родины, развитие наших детей, воспитание наших детей. Фӕстаг дзӕнгӕрӕгӕн ис стыр нысаниуӕг ӕмӕ ахсджиаг у куыд скъола кастфӕуджытӕн, афтӕ сӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр, зӕгъы скъолайы ахуырады хайады хистӕр. Я желаю вам от всего сердца, от души. Счастья вам, всего самого наилучшего. Идите к своей цели. Трудно, может быть, будет. Падая, вставайте. Никогда не отчаивайтесь. И всего вам самого наилучшего. Цытджын линейкӕйы рауагъдонтӕ бузныджы ныхӕстӕ дзырдтой сӕ ахуыргӕнджытӕн, кӕцытӕ сыл уал азы рӕдау ӕмӕ цӕстуарзонӕй амыдтой сӕ зонындзинӕдтӕ. Ахуыр сӕ кодтой царды хорздзинӕдтыл, уарзын сын кодтой нӕ фыдыбӕстӕ. Ахуырдзаутӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕрымысыдысты ацы азты скъолайы цардӕй хицӕн цаутӕ, кӕм хыл ӕмӕ тызмӕг, кӕм та фӕлмӕн дзыхы ныхасӕй куыд ардтой иумиаг ӕвзаг. Ну, мы каждую осень срываем айву на забор соседнего. Здесь, у Да, школы, да? Прямо сзади школы мы срывали айву каждый год. Это была такая своеобразная традиция. Да, конечно, это была своеобразная традиция, каждый год срывать осенью айву. Трудно сказать. Очень много событий было в нашей 11-летней школьной жизни, и все вложить в одно интервью очень трудно. Ацы аз 11-ӕм скъола каст фесты 13-ӕй, уыдонӕй цалдӕр сты тынг хорз чи ахуыр кодта ӕмӕ иу та ӕвзист майданы хицау. Намеренно к медали я не шел. Так получилось. Я хорошо учился и получилось так, как получилось. Особо к этому не готовился, так как там дальше школьной программы ничего нету. Ну, я совсем справился и теперь претендую на медаль. Я этому очень рад. Цардӕфсӕст ӕмӕ царды хорздзинӕдтӕм тырнӕг фӕсивӕдӕн фыццаг рауагъдон фӕлварӕн уыдзӕн ног къуыри уырыссаг ӕвзагӕй. Абон 31 рауагъдоны хӕрзбон загътой кадетон скъолайӕн ӕмӕ рӕхджы рауагъдон фӕлварӕнты фӕстӕ ныллӕудзысты сӕ равзаргӕ фӕндагыл. Традицимӕ гӕсгӕ айзӕлыд нӕ бӕстӕйы гимн, уый фӕстӕ рауагъдонтӕн раарфӕ кодтой сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хиуӕттӕ. Абоны рауагъдонтӕ 11 азы хайад истой нӕ республикӕйы ӕфсӕддон парадты ӕмӕ сӕрыстырӕй цыдысты сӕ скъолайы тырысаимӕ. Радостный, тревожный момент. Тревога от того, что дети наши уходят в новую, светлую, красивую жизнь. Для них это будет новое, это будет для них неизвестное. А потому они, естественно, все волнуются, и мы благодарим вас всех. Рауагъдонтӕн раарфӕ кодта нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министр Марат Павлов. Я знаю, большинство из вас выбрало дальнейшую карьеру поступления в военное учебное заведение. Вот. Поэтому само ношение формы и то, что вы выпустились, не означает о том, что этот момент в вашей жизни как-то будет забыт. Нет. Поэтому желаю каждому из вас успехов в предстоящих выпускных экзаменах и вступительных. Арфӕйы ныхӕстӕ ма ахуырдзаутӕн загъта сывӕллӕттӕн буц Менджиуты Аэлитӕ. Жизнь, она такая штука, так скажем, что будет и преграды будут у вас, и испытания у вас будут. И я уверена, что вы по этой жизни будете идти всегда достойно, с гордо поднятой головой. Сӕ раныхӕсты зноны ахуырдзаутӕ бузныджы ныхӕстӕ дзырдтой сӕ ахуыргӕнджытӕн, мысыдысты скъолайы цардӕй хицӕн цаутӕ дӕр. Первые шаги во взрослую жизнь хочется поблагодарить всех наших учителей, офицеров, воспитателей, администрацию за огромный вклад в каждого из нас. Спасибо за заботу, поддержку и вечный стимул. Искренне хотим оправдать ваши надежды и достичь тех высот, которые вы нас подталкивали всеми силами. Благодарим вас за все и желаем всего самого наилучшего на долгие годы. Рацӕудзӕн ма цасдӕр рӕстӕг, абон скъоладзаутӕ ратдзысты рауагъдон фӕлварӕнтӕ ӕмӕ уый фӕстӕ тӕхаг цъиуы лӕппынтау цӕудзысты сӕ фӕндӕгтӕ царды гуылфӕнтӕм. Рӕствӕндаг фӕуӕд нӕ кӕстӕртӕ, амонд ӕмӕ ӕнтыст ӕмдзу цы кӕной уемӕ. Плиты Яна, Гӕззаты Елена, Харибаты Арнольд, Медойты Ренат, информацион рауагъд абон. Фӕстаг дзӕнгӕрӕг айзӕлыд республикӕйы районты скъолаты дӕр. Рӕсугъд фӕлыстӕ ӕмӕ цины ӕнкъарӕнтимӕ фӕстаг хӕрзбон се скъолайӕн загътой Ленингоры поселочы рауагъдонтӕ дӕр. Ленингоры районы уырыссаг астӕуккаг скъолайы фӕстаг дзӕнгӕрӕг айзӕлыд ӕртӕ ахуыргӕнинагӕн. Абон ацы нысаниуӕгджын бон уыдонӕн дзырдтой иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Цытджын линейкӕмӕ ӕрбацыдысты районы къухдариуӕгад сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ. Ахуырадон уагдоны директор Битарты Лали раарфӕ кодта рауагъдонтӕн скъола каст кӕй фесты, уый тыххӕй ӕмӕ сын загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Ацы аз уыдон нымӕц бирӕ нӕу, ӕдӕппӕт ӕртӕ ахуырдзауы, дыууӕйӕ Гуццаты Алан ӕмӕ Наниты Виктория та сты Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ. Вы очень хорошие дети, все трое. Я желаю вам, чтобы вы оставались такими же, чтобы вам в жизни повезло, успехов вам. Найдите себя в этой жизни так, чтобы мы все вами гордились. Цытджын линейкӕйы уыд районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларион дӕр. Уый раарфӕ кодта рауагъдонтӕн ӕмӕ загъта, ныфсӕй кӕй ис, уыдон царды кӕй схиздзысты бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ ӕмӕ сӕ районӕн кӕй уыдзысты аккаг гоймӕгтӕ. Вы, наверное, уже выбрали для себя профессию, кто из вас куда пойдет, где будет учиться, где будете дальше получать образование, знания. Я бы двоим пообещал помочь сделать вот этот шаг, который вы выбрали. Я свое слово сдержу, но с одним условием. После окончания вы должны вернуться в наш район. Нам нужны такие хорошие специалисты, какими вы будете, и мы также вас будем встречать, приветствовать. Скъола каст фӕуынимӕ ахсджиаг хъуыддаг у рауагъдон фӕлварӕнтӕ раттын. 11 азы дӕргъы цы зонындзинӕдтӕ райстой, уыдон бафидар кӕныны нысанӕн. Ут алы хатт дӕр ӕнтыстджын, загъта цытджын линейкӕйы скъола каст фӕуджытӕн уӕлвӕткон уавӕрты министры уынаффӕгӕнӕг Чысиаты Иларион. Трудности будут, все будет, но надо их преодолевать. Так что в добрый путь. Фӕстейӕ аззадысты скъолайы ахуыры бонтӕ, кӕцытӕ йемыдзаг уыдысты хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисон цаутӕй. Йӕ хъомылгӕнинӕгты царды бӕрнон этапмӕ фӕндараст кодта ӕмӕ сын иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ загъта сӕ къласгӕс дӕр. Добрые, внимательные, хорошие дети. Я думаю, что по жизни они пойдут правильным путем. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у професси равзарын, кӕцы суыдзӕн адӕймагӕн йӕ сомбоны цардаразӕг. Я буду поступать в Цхинвале на медицинский. Хочу помогать людям. После того, как я закончу учебу, я приеду обратно в Ленингор. Цытджын мадзалы хъуыстысты зарджытӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ, акафыдысты ирон национ кӕфтытӕ. Ӕдӕппӕт ацы ахуыры аз Ленингоры районы скъола каст фесты дыууын рауагъдоны. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Самал хъӕуы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕмӕ ӕрывналын хъӕуы историон цыртдзӕвӕнтӕ сӕндидзын ӕмӕ реставраци кӕнынмӕ. Ӕрвылаз дӕр нӕ республикӕмӕ ӕрцӕуы бирӕ туристтӕ ӕмӕ уазджытӕ, кӕцытӕ цымыдис кӕнынц нӕ архитектурӕйы объекттӕ. Абон президент Гаглойты Алан ӕмӕ культурӕйы министр Зӕгъойты Рада уыдысты ӕмӕ федтой нӕ ӕнусы 906-ӕм азы арӕзт архитектурон цыртдзӕвӕн Иры хъӕуы. Уый ис ахӕм уавӕры ӕмӕ йӕ хъӕуы реставраци кӕнын. Ацы историон цыртдзӕвӕн Сыгъдӕг Георгийы аргъуан ис Цхинвалы районы Иры хъӕуы, раздӕры Ереды хъӕуы. Ныртӕккӕ ам цӕуынц реставрацигӕнӕн куыстытӕ. Именно X веке реставрируют купол Тороса. Мӕнмӕ Торосты ахӕмтӕ туристы это отголоски византийской культуры. Греческий храм там отголосок. Мӕнмӕ христианство кроет фыццаг это церковь Торос на базе этих греческих заивстанных чудес уже боеттыл. Ма я архитектуру именно юхозан. Я идея мидӕг ма допустим осада кушали куда омадасты. Вот майса кофтета морухена и са литургията кена и хемена ошо выступати круговой крестный ход кутту я мидӕг. Ма ви вам уникальный, то есть на Кавказа, дуэт там най. Ивджикам дар алавирди, ола сумихардиги, минета махва. Абон ма нӕ республикӕйы территорийыл ис 1500 историон цыртдзӕвӕны бӕрц, ӕмӕ сӕ фылдӕры хъӕуы среставраци кӕнын. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада балӕууыд президенты хъуыдыйы фарс, цӕмӕй ацы историон цыртдзӕвӕнты радтой хицӕн министрадты дӕлбар ӕмӕ сӕ уыдон этапгай саразой. К сожалению, Министерство культуры не располагает возможностью, у нас нет бюджетных средств на то, чтобы поддерживать вот эти памятники истории и архитектуры в соответствующем состоянии. Поэтому вот ваша идея насчет того, чтобы передать их как-то под патронаж отдельных ведомств, отдельных министерств, я полностью ее поддерживаю. Вместе с тем хотелось бы, наверное, призвать всех участников, которые будут задействованы в этой работе, чтобы они согласовывали свои действия с Министерством культуры. Историон цыртдзӕвӕнты сӕндидзын кӕныны хъуыддаджы хорз цӕвиттон равдыстой Мӕргъиты мыггаг. Уыдон ӕмбӕлон уагмӕ ӕркодтой сӕ фыдӕлты дзуар Тлийы хъӕуы. Фамилия Маргиевых восстанавливает церковь в селе Тли. Я лучшего проекта никогда не видела. Это только за проект они заплатили около 700 тысяч. Рмессе проект ушел дер, ну, детально расписано, это проект реставрации. То есть основа это яхидурта жора махай бендурл зарунд нефтем геске Это очень похвально на самом деле. Хорз уаид культурон объектты среставраци кӕнын, науӕд та сӕ арӕзтады хайад куы райсиккой меценаттӕ. Иронофтӕ журӕммӕ сӕ дыууӕ бонмӕ сӕ уыдысты, сӕ райхохӕм хуызмӕ скӕнӕм, фӕлӕ нын пӕрхол мауал кӕной. مثلا бохизӕн, уымӕн ӕм исчи возӕг куы рцӕуа. Уӕд ӕфсӕрмыгӕнгӕ мо кӕнӕм, фӕлӕ куы рцӕуа, уӕд фӕстӕмӕ куы рцӕуа, зӕгъа, сӕ мӕскуыты нӕ рух кӕнынц, сӕ жуӕрттӕм кӕсынц. Ирын уже шолдар мыггагы фӕнды, цӕмӕй сӕ фыдӕлты мӕскуытӕ сындӕггай мӕнӕ Мӕргъитӕ сӕ жуоры куыд скодтой, афтӕ мӕскуыты дӕр сындӕггай. Мӕ рукъырдыгӕй та уӕддӕр махӕн у республикӕ, мӕ ӕрбахизӕн. Ирын хицауадӕн дӕр йӕ бон кӕй уынг уа. Юн, конечно, сӕ форсмӕ балӕуджин, мӕ сӕм фӕкӕсджыни, фӕлӕ абон хицауадӕн дӕр уыцы фӕрӕзтӕ нӕй, мӕ иу бавнӕлдӕй жуӕрттӕй, мӕскуытӕй, ӕндӕрӕй нӕхи тыхтӕй мӕ нӕхи фӕрӕзтӕй саразын. Мӕ иумиаг бавнӕлд, мӕ иумиаг архайд алыхатт дӕр. Ӕнцонӕй дӕр ӕнцондӕр вӕййын байдайы, тагъдӕй дӕр тагъддӕр вӕййын байдайы. Мӕстӕй куыд зоныс, адӕм иумӕ куы фыдӕбон кӕной кӕрӕдзи фарсмӕ, уӕд кӕрӕдзи мӕнгом кӕнынц, ӕмбаргӕзинад дӕр ӕввахсдӕр вӕййы, мӕ кӕрӕдзийыл адӕм куы бӕттӕм. Уӕд кӕстӕртӕ кӕсынц, мӕ сӕ хистӕртӕ куыд архайой мӕ куыд цӕрой. Уыдон дӕр афтӕ зонджысты мӕ афтӕ дарддӕр цӕрджысты. Ныр та фӕстӕмӕ Иры хъӕуы цыртдзӕвӕны тыххӕй. Уый реставраци куы фӕуа, йӕ алфӕмблай та хӕрзарӕзт, уӕд ардӕм гӕнӕн уыдзӕн экскурсантты кӕнын. Уымӕн ӕмӕ ахӕм объекттӕ сты цымыдисон ӕмӕ уникалон. Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, Къусраты Тамерлан, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Президент Гаглойты Алан хӕстон аивӕдты клубӕн сӕрмагондӕй тхеквондойы секцийӕн балӕвар кодта фӕлмӕн тренировкӕгӕнӕн гауыз. Ацы куырдиаты тыххӕй паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ бахатыд хӕстон аивӕдты клубы хистӕр Гуыцмӕзты Валери. Ныр ӕвзонг спортсментӕ тренировкӕ кӕндзысты ӕдасӕй ӕмӕ ӕвдисдзысты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Ныр тхеквондойы тренировкӕ гӕнӕн уыдзӕн ӕдасӕй ӕмӕ сывӕллӕттӕ нал тӕрсдзысты сӕхи куы ныццӕвой, уымӕй. Нӕ бӕстӕйы президент Гаглойты Алан ацы секцимӕ чи цӕуы, уыдонӕн балӕвар кодта сӕрмагонд гауыз. Кӕд сыл куы тренировкӕ кӕнай, уӕд тӕссаг нӕу дӕхи ӕрхӕссай астӕрдмӕ ӕмӕ дӕхи ныццӕвай. Хӕстон аивӕдты клубы хистӕр Гуыцмӕзты Валери куыд зӕгъы, афтӕмӕй сын уый хорз фӕахъаз уыдзӕн сӕ архайды. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕнӕ клубы номӕй, Рухсумбуны клубы номӕй, ныййарджытӕй сывӕллӕттӕ иуылдӕр нӕхъӕн клубы номӕй, мӕхи номӕй, сӕрмагондӕй нӕ президент Гаглойты Алан Эдуарды фыртӕн, уымӕн мӕн афтӕ баххуыс кодта, Дадиан хойны, мӕн асы бакрити мадта, кӕд уын нӕ тынг хъуыдысты, уымӕн мӕ сывӕллӕттӕ уый размӕ мӕнӕ спартанский условиятӕ куыд фӕхоны бойдан, афтӕ тарифа кодтам. Мӕджы стар элементтӕ растяжкӕн дӕр там сӕ къӕхтӕй фӕрисын бойдан, мӕ неполноценно ис нӕ тариф кодтам. Мӕ нашы мадты фӕрсытӕ нӕ уавӕртӕ дӕр фӕхуыздӕр сты, естественно. Мӕнӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын, йӕ къухтӕм кӕй фӕдаргъ кодта сывӕллӕттӕм, цӕмӕй сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр уой, мӕ сцентӕстытыл дӕр фӕзынджынис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг спортивон дзаумӕттӕ, шлемтӕ ӕмӕ жилеттӕ балхӕдта Гуыцмӕзты Валери йӕхӕдӕг. Секцимӕ цы сывӕллӕттӕ цӕуы, уыдон ныййарджыты ӕххуысӕй. Тхеквондойы секци нӕ горӕты сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны архайы ныр 3 азы, ӕмӕ йӕм цӕуы 120 сывӕллоны, кӕд сӕ дих сты дыууӕ къордыл. Бузныг нӕ фӕнды зӕгъын президентӕн ахӕм доджагнӕ кӕй фӕсивы тыххӕй. Ну, ӕнцондӕр тренировкӕ кӕнын, мӕнчы травматӕ цъусдӕр исын байдайӕм. Арӕх-иу покрытийыл-иу къӕхтӕ бырыдысты, стӕй покрытийы раст надимӕ-иу къах скъуырдта адӕймаг. Ерын дудӕнг у раст. Ӕз тынг уарзын тхэквондо, мӕ тынг уарзын ардӕм ссӕуын. Тынг тынг дзӕбӕх тренер нын и, самый тынг тренер нын у. Тынг бирӕ чидӕртӕ нӕ сахуыр кодта. Иннӕ ноджы фӕхуыздӕр сты. Ерын нын ног покрытие кӕй у, уый тыххӕй нал хауӕн ӕмӕ травматӕ нал вӕййы. Ныр сывӕллӕттӕн тренировкӕ кӕнынӕн сӕ уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивта. Уый ӕнӕмӕнг бандавдзӕн се спортивон цӕттӕдзинадыл, банысан кодта сӕ тренер. Нерын первия 4 июня Ростовский областмӕ фӕндавсӕн. Вот, мӕ хам дӕр кӕрон акт признания независимости Республики Южная Осетия фӕнды нӕ ерыстӕ аразын нӕхимӕ ам республикӕйы сӕмӕджы зритель дӕр уа, родителтӕ дӕр ниозтӕ рашин кӕной сӕ сывӕллӕттыл. Мӕ ноджы кӕмӕн ис интерес уыдон дӕр башӕуй мӕнӕ фенуй нӕ республикӕйы шы уровень ис тхэквондо. Ӕвзонг спортсменты тренерӕн сӕрмагонд ахаст ис уыдон тренировкӕ кӕнын ӕмӕ сӕ хъомыл кӕныны хъуыддагмӕ. Спортӕй уӕлдай ма уыдон ахуыр ӕмӕ цайдагъ кӕнынц аивадмӕ уарзтыл. Алы тренировкӕ дӕр фӕвӕййы патриотон зарджытӕ ӕххӕст кӕнынӕй. Уыимӕ уыдон ахуыр кӕнынц цӕгъдын алыхуызон адӕмон музыкалон инструменттыл. Кокойты Анжела, Гуызытаты Сӕрмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕут 25 майы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ сӕст, рауардзӕн чысыл къӕвда. Знауыры районы бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы 14 градусы хъарм. Дзауы районы бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы 13. Къуайсайы бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы 11. Ленингоры районы бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы 14 градусы хъарм. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 25 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 14 градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.